السلام عليكم الإخوان، mamec teǧǧam, mliḥ, kulci mliḥ. نتمنى إن شاء الله a tirim marra mliḥ, ra kenniw ra lɛaila-nwem. Aqa-neɣ di frontière الإخوان، aqa-neɣ di lmeɛbar n Mlilya, aqa-neɣ di Bni Nṣar. Comme الإخوان mamec twaram, aqa-neɣ ɛad ɣa frontière, aqa-neɣ di Bni Nṣar. U aṭṭas n yiwdan tuɣa ǧǧan lmaḥalat da di Bni Nṣar. Matalan ca lmaḥalat aya am wina, ina tuɣa bellɛen, walakin marra darzmen الإخوان, marra tuɣa ttseyyiqen amcan-nni, marra tuɣa, wenni tuɣa iǧǧa ca n lgaṛaj ibelleɛ, itas-d ittseyyeq-it, ca n lqehwa tbelleɛ, itas-d ittseyyeq-it. Tamam. Porque imma ad yewqeɛ إن شاء الله ijj n warẓam, imma tiwecca n lexmis, imma lmuhim ad arẓmen الإخوان. Lmuhim wa xas tɛeddu char, mara wa yarẓim tiwecca, wa xas tɛeddu char, ad tiri tarẓem. Ɛla ḥsab corona, ɛla ḥsab qqaren-ac xu tsemma ccin tuɣa nuca ɣar nhar n 30 zi char n 4 i ɣa tarẓem Mrič. Fehmed? Aqa mayemmi ugin xu ad arẓmen Mrič. Walakin tesra rexbar waha wa yarẓmen ca. Rexbar itsemma 80 di 100 tarẓem, 20 di 100 wa tarẓem ca. Fehmed? Wa teǧǧi bu 100 di 100 tarẓem. Tamam, aqa iwdan marra ttasen-d rxu xezzaren. Ca itas-d ittef turnu-yezzu, ɣa ad arẓmen ad yadef. Ca itas-d issajja الإخوان. Lmuhim tɛeqbed cwayt n tfawt ɣa Bni Nṣar, twariɣ days cwayt n rrawaj. Xzar, frontière wa tarzim ca, waxxa amenni yewqeɛ days rrawaj di Bni Nṣar. Ttasen-d yiwdan, xezzaren, winat, kda, ma tarẓem, ma wa tarzim. Tamam? Iwa neccin ntmenna tarẓem nhar-a ɣa 3 n ṣṣbeḥ, mamec tuɣa nnan. U nniɣ-awem necc qa ɣa tarẓem, aqa-yi akiw, aqa-yi di Mrič, ɣa daxel. Tamam? Aqa-yi di Mrič ɣa daxel, ad awem-d-ksiɣ cwayt الأجواء ssenni ɛawed. Mara yarẓmen tiwecca. Waxxa wa yarẓmen tiwecca, yarẓmen di ca n nhar nneɣni, aqa-yi akiwem. Aqa-yi akiwem, mamec d-ggiɣ vidéo ssa zi barra, ssa zi Lmeɣrib, ad awem-d-ggeɣ vidéo zi, mamec as-qqaren, zi Mrič ɣa daxel. Tina الأجواء rxu الإخوان di Bni Nṣar. Ddiwana الإخوان, bulisiya, marra qa-ten ɣa daxel, ma qa teggen, qa tɛarden dinni, lmuhim ca n ḥajet qa dinni, wa yarẓim nhar-a, qa ad arẓmen nhar nneɣni, yemken x simana, yemken x 4 ayyam, yemken 5 ayyam, yemken, lmuhim ad arẓmen. Tamam? Wa neccin ntmenna ad arẓmen. Ntmenna ad arẓmen, x min ɣa yarẓmen, ad yiri ad s parti ɛawed, teffin xeddmen, baḥt ad dewren ɣar rxedma-nsen, niɣ ad ipubriyen ḥad xedmen, wa teǧǧi bu ṣḥab fizat wa niɣ ṣḥab recwaɣeḍ, niɣ ṣḥab irumiyen waha ɣa yadfen. Walakin ula neccin nexs a nadef الإخوان, nexs a nadef s parti waha. Aqa الإخوان lmaḥalat aqa marra qa bellɛen. Walakin nhar-nni ẓriɣ tuɣa ttseyyiqen الإخوان bac ad arẓmen, ura nihni teggen ttijara x minni i ɣa yarẓmen Mrič. Swejjaden i Mrič x minni ɣa tarẓem. Umxiyya qa iswejjad الإخوان da di Bni Nṣar. Tewqeɛ-d, tɛeqbed ijj lḥayat da ɣa Bni Nṣar zi jdid ɛawed. Axmi i daɣ ggin da ca n frontière d jdid da di, mamec as-qqaren, di Nnaḍur niɣ di Bni Nṣar. Aqa-wem da ɛawed lmaḥalat ɛawed, ina tuɣa bellɛen ɛawed, aqa-wem zi rxu ɛad ijjen yeffeɣ-d ssiha, tuɣa iɛedder ɣa daxel. Lmuhim, marra lmaḥalat-nni tuɣa ibellɛen الإخوان, ad arẓmen. Ad tdewwer ɛawed lḥayat mamec tuɣa, Mrič, rrawaj di Bni Nṣar, iwa إن شاء الله. Amenni nuzzur neccin. Comme الإخوان jjiɣ-awem kamira-ya bac ad tẓarem ura kenniw الأجواء da di frontière. Jjiɣ kamira ad tfarjem ura kenniw. Ttasen-d yiwdan tseqsan الإخوان, qqaren-as iwa ma tarzem Mrič-nni. Ya acḥal yusin tseqsan yiwdan. Qqaren-as iwa Mrič ma tarzem-nni. Mrič ma tarzem, bulisiyen diha sburyen-ten. Sburyen-ten s useqsi. Ssim cḥal iseqsiyen i sen-ggin qaɛ bulisiyen-nni. Iwa ma tarzem, wa ssineɣ. Nini qqaren wa ssineɣ, wa. Wac iqqa bu tarzem niɣ wa tarzem. Iqqar-ac wa ssineɣ. Mamec twaram akin ɣa الإخوان, ad nejj-awem kamira yammu, ad txezzarem min itewqiɛen marra rxu di frontière rxu. Iqqim-as saɛet d uzyen i lmeɣreb. Saɛet d uzyen i s-iqqimen i lmeɣreb. Aqa-wem الأجواء da di frontière. Marra ipubriyen iɛjeb-asen lḥal a lixwan. Marra ipubriyen iɛjeb-asen lḥal, rami ɣa tarzem Mrič. Walakin, lil'asaf, Mrič ɣa umezwar-nni wa tarzem ca, i ṣḥab pasaport ɛadi, la tarzem i l'ajanib, d ṣḥab viza Schengen, d ṣḥab l'iqama. Ini ɣa ǧǧa ccweɣ d lixwan, ini ad raḥen, ad adfen ɣa Mrič. Walakin pasaport ɛadi mazal ɛad, yemken x char, yemken x tnayen simanat, yemken x tlata simanat, yemken wa tessin mermi. Tamam. Iwa, in ca Allah ad yiri lxir, in ca Allah. Neccin netmenna ad tarzem ra i pasaportit, ra i viza, ra i ccweɣ, lmuhim ad arzmen marra. Aṭas n yiwdan i d-itasen a lixwan, aqa-wem mara tlaḥḍem akkin ɣa tafem rexxu, aqa-wem ṭumubilat ggant-id, xezzarent Mrič, ma tarzem, lmeɛber ma ad yarzem, ma lla. Tura, ina marra ttasen-d xezzaren a lixwan l'ajwa da. Arrin-d rexbar marra belli ad tarzem. Iwa ca mara tarzem, qa d wenni, wa tarzem, wa ssineɣ ɛawed mermi ɣa. Ṭaḥen qeǧǧben-d sya a lixwan. Lmuhim, xezzaren beɛda, g ij lmenḍer beɛda, mliḥ. Ij d umenni ɣ ddiwana, qqahen ɣa daxer, aṭas i dinni n ddiwana ɣa daxer. Lmuhim, qa teggen, yeɛni, lxedmet-nsen. Tamam. Policier ɛawed. Ij d umenni ɣ lmaḥalat, marra ini tuɣa ibellɛen a lixwan, ad arzmen. Marra ini tuɣa iggin lilbayɛ di tewwart, lmaḥalat menza, kksen lilbayɛ, ṣafi, wa yeqqim bu lilbayɛ. Fehmet? Walakin mara xmini ad tarzem Mrič, ad taf mi tawi-yas-d lmaḥal-nni, tawi-yas-d tmenyat, mi tɣa yezzenz, tfehmem? Walida, wa yeznuzi ca, iqqar-ac ṣafi, nec kkseɣ lilbayɛ, wa yeqqim bu lilbayɛ. Tura mecḥal i d-itasen d iwdan a lixwan? Ttasen-d bac ad steqsan, niɣ ad xzaren Mliliya ma tarzem, niɣ, lmuhim, aṭas n yiwdan i d-itasen. Kuni ɣa tarzem a lixwan, ma mic ɣa teggem, mic ɣa yeggum ca nnas s ṭumubilat. Tiwaǧ ma is ɣa tekket. Iẓra qa ɛedren-ten a lixwan, iẓra rexxu da iwraɣen-a. Inni qa ɛedren-ten, qa tuɣa bellɛen zzaysen amcan, zemma traḥ diha ɣa, walakin rexxu ɛedren-t, bu d ass-a teɛdu d ass-a. Rristurat i tuɣa ibellɛen a lixwan, qa arzment, aqa-wem xezzareɣ di seg ijjen diha, tuɣa ɣas rristura tuɣa tbelleɛ, walakin rexxu qa iɛedder a lixwan, tura itpanta, itpanta lgaraj, iɛedder ɣa daxer, tfehmem? Bac ad yebda ɛawed lxedma zi jdid. Iwa tina l'ajwa a lixwan rexxu di, lmuhim ca n ljadid, ca n lḥajet qa d awem-t-ṣewwareɣ. Ca n warẓam qa d awem-t-ṣewwareɣ. Lmuhim ad nawi rexbar in ca Allah ɣa 3 n ṣṣbeḥ. Ad nawi rexbar ma tarzem, ma wa tarzem. Porque nnan-ac ɣa 3 n ṣṣbeḥ i ɣa tarzem. Neccin ɣa 3 n ṣṣbeḥ ad nexzar sidi min ɣa tarzem. Mara tarzem qa d awem-t-id-nini. Tbelleɛ qa d awem-t-id-nini. Lmuhim min ma dinni ca n lḥajet ljadid, neccin qa d awem-t-id-nini a lixwan. Wa tettuasem ɣa ca n lḥajet jdid ad awem-t-id-nini, d unni d ax-tettuasem. U netmenna in ca Allah ad tili iɛjeb-awen vidéo-ya. Lmuhim vidéo-ya qa ggiɣ-t-id rexxu zi Blinsa rexxu, l'ajwa n Blinsa rexxu. Cejɣem tilifun ammu bac tẓarem ura kenniw marra min itweqqiɛen da rexxu di frontière. In ca Allah xwen s wa tarzem. Iwa, ila lixwan, kenniw jjɣ-ant, إن شاء الله ad awem yeɛjeb vidéo, ca n vidéo nneɣni إن شاء الله. والسلام عليكم.